Właśnie stoimy w punkcie, w którym znajduje się geodezyjny środek Trójmiasta, przez który puściliśmy granicę, która podzieliła Trójmiasto na dwie równe połowy. A oto Natalia, z którą w dzisiejszym odcinku będę walczył o to, kto z nas dłużej przetrwa w swojej połowie miasta, rywalizując co godzinę w różnych zadaniach, w których osoba, która przegra, będzie traciła jedno ze swoich 5 żyć. Ale zanim wylosujemy pierwsze zadanie, to musimy wylosować połowę, w której będzie żyła Natalia i w której będę żył ja, a twoja połowa, Natalia, to połowa wschodnia. Czyli ja mam bardziej Gdańsk. Tak, ty masz bardziej Gdańsk, ja mam jeszcze kawałek Gdańska, Sopot i Gdynię, więc teoretycznie... Masz więcej możliwości, tak mi się wydaje. No nie do końca, bo Gdańsk jest chyba największy z tego wszystkiego. Ale w pierwszej godzinie będziemy rywalizowali o to, kto z nas pierwszy stanie na śniegu. W Trójmieście nie ma w ogóle śniegu. Nie no, jest mega przypał, Natalia. Jeżeli ani tobie, ani mi się nie uda, to oboje tracimy serce. Okej. Chociaż ja mam pewien pomysł, gdzie ten śnieg może być. Dobra, rozdzielamy się, nara, powodzenia. Dobra widzowie, jestem już w swoim samochodzie, który jest zaparkowany tuż przy granicy. Ta czerwona linia, którą mogę teraz oddalić, o, to jest właśnie linia, której nie możemy przekraczać. Moja strona jest tutaj, Natalii strona jest tutaj na dole. I mniej więcej tak wyglądają nasze połowy. No Natalia faktycznie ma głównie Gdańsk, ale zobaczcie, jak ogromny obszar. Ja mam Sopot, mam Gdynię, ale wbrew pozorom, mimo tego, że mam tak naprawdę 2,5 miasta, bo jeszcze kawałek Gdańska się łapie, to wcale nie mam łatwiej, bo tak naprawdę tutaj w Sopocie jest głównie las, no w Gdyni jest trochę szerzej, ale tam z kolei już mam kawałek drogi, więc no będzie trzeba to wszystko jakoś dobrze planować. Dobra, jestem już w swoim samochodzie, w swojej połowie i na chwilę musiałam usiąść z tyłu, bo świeci dzisiaj tak ostre słońce, że totalnie nie da się nagrywać. Generalnie w tej godzinie musimy znaleźć śnieg i to będzie mega trudne wyzwanie, bo dzisiaj w Trójmieście właśnie świeci takie słoneczko, że wszystko dookoła jest roztopione. Musimy poszukać miejsca, gdzie wcześniej było mnóstwo śniegu i trzymać kciuki, żeby on się tam jeszcze nie roztopił, i pomyślałam sobie, że pojadę w miejsce, w którym ostatnio lepiłam kulki śniegu, jak nagrywaliśmy odcinek na kanał Karola. Było to na parkingu Lidla i tam były takie olbrzymie góry śniegu i mam nadzieję, że coś jeszcze tam zostało, więc jedziemy tam i zobaczymy, czy ten śnieg jeszcze będzie. Generalnie na wykonanie tego zadania mamy trochę mniej czasu niż godzinę, bo zaczęliśmy z lekkim opóźnieniem. Jest aktualnie 11:28, więc mamy 32 minuty, żeby znaleźć śnieg. O godzinie 12 będziemy losowali kolejne zadanie, potem następne o 13, 14, 15 i tak dalej, więc o każdej pełnej godzinie no będzie kolejne zadanie, w którym ktoś z nas będzie tracił życie, ale fajnie byłoby nie stracić tego życia już w pierwszym zadaniu, więc stwierdziłem, że pojedziemy w stronę obwodnicy, bo tutaj w okolicach morza nie ma szansy na śnieg. Patrząc dookoła, to powiedziałbym bardziej, że jest już taka wiosna, ale im bliżej obwodnicy i im bliżej lotniska będziemy, tym będziemy coraz wyżej. No a co za tym idzie, będzie tam większa szansa na znalezienie śniegu, chociaż wydaje mi się, że to i tak nie będzie łatwe. Ustawiłem już nawigację na Oszą w dzielnicy Osowa, bo po pierwsze, jak widzicie, to miejsce znajduje się w mojej połowie, a po drugie, tam zawsze jest najwięcej śniegu, więc mam nadzieję, że jakimś cudem nadal się tam uchował, mimo tego, że aktualnie jest 5 stopni. Podjechałam już na parking Lidla i patrzcie, jest ostatni śnieg. Znaczy, jest gigantycznie brudny, nie wygląda jak taki fajny śnieg, ale najważniejsze, że jest, więc uwaga, oficjalnie na niego staję. W ogóle moja stylowa się idealnie dopasowała do tego śniegu. Ostatni raz śnieg spadł. Czekajcie, widzicie po prawej stronie? To jest śnieg. To jest śnieg, widzowie. Dobra, jadę w lewo. Muszę zaparkować to szybko. Ha, nie wierzę. Chciałem powiedzieć, że ostatni raz śnieg w tym mieście spadł ponad tydzień temu i od tamtej pory dosłownie codziennie było tak na plusie w okolicach 3, 4, 5 stopni, ale nie zdążyłem, bo zobaczyłem, że wokół słupa jest jakaś resztka śniegu, na którą idę właśnie stanąć. Tak szczerze myślałam, że nie uda się tego zadania zaliczyć, a tu proszę, jestem na śniegu i chyba zrobiłam to jako pierwsza, bo nie dostałam jeszcze żadnej wiadomości od Karola, więc pierwsze życie traci on. Nie no, nie wierzę, zdążyłem wyjść z samochodu, nie zdążyłem jeszcze dojść do tego śniegu i co? Natalia wysłała mi właśnie zdjęcie, że stoi na śniegu. Czaicie, jaki pech? Śnieg, na który chciałem stanąć, jest dosłownie tam, po drugiej stronie ulicy, wokół znaku, ale no niestety. Dla potwierdzenia pokażę wam jeszcze moją lokalizację na Google Mapsie. Tutaj jest moja część. Jak możecie zauważyć, daleko od linii się nie odsunęłam, ale właśnie Karol wysłał mi jakieś zdjęcie. No nie wierzę. Zdążyłem zaparkować, szedłem już, żeby stanąć na tym śniegu, ale wysłałaś mi fotkę, więc gratuluję. Byłeś szybsza o jakąś minutę. Jednak Karol wysłał filmik, był już całkiem blisko śniegu, jak widzicie, nawet mi to nagrał, ale no niestety. Nie no, ja w to nie wierzę. Zabrakło mi dosłownie minuty, żeby wygrać z Natalią to zadanie, ale no niestety przegrałem, więc to ja tracę jako pierwszy w tym odcinku jedno ze swoich 5 żyć. Na szczęście mam jeszcze 4, więc do przegrania daleka droga, no bo wiadomo, że przegrywa osoba, która straci jako pierwsza swoje wszystkie życia, ale spokojnie, o godzinie 12 po wylosowaniu kolejnego zadania zrobię wszystko, żeby no w kolejnej godzinie
godzinie to Natalia straciła swoje pierwsze życie. Z racji tego, że do kolejnej pełnej godziny mamy jeszcze chwilę czasu, to muszę wam się przyznać, że podjechałem do Maczka. Generalnie przed wyjściem z domu zdążyłem zjeść tylko mleko z płatkami. Nie było czasu, żeby zjeść jakieś normalne, bardziej pożywne śniadanko, więc stwierdziłem, że wykorzystam to, że mam chwilę i zjem sobie coś teraz, bo potem może już nie być na to czasu. Ogólnie wziąłem jednego niegroźnego chickerka, więc powinno z nim pójść szybko. I powiem wam, że jestem bardzo ciekawy, jak ten odcinek dalej się potoczy, bo zadania, które mamy na kole, są bardzo różne i w sumie może być tak, że Natalia nie straci żadnego życia, ja stracę 5 żyć i za 5 godzin będzie po filmie, albo jak będziemy tracili życie na zmianę, no to ten film może trwać nawet 10 godzin. W sensie dla nas 10 godzin, bo dla was ten film trwa pewnie tak od 30 minut do maksymalnie godziny. Maciek zjedzony, wybiła 12, jestem już połączony z Natalią, żeby słyszała, jakie będzie kolejne zadanie i tym razem Natalia wygrywa osoba, która odwiedzi więcej miejsc z ocenami od 5-0 lecąc w dół. Ej, to jest mega trudne zadanie. No nie jest najłatwiejsze i musimy Natalia znaleźć miejsce, które ma opinię na Google Mapsie 5-0. Tam jakby z tego miejsca skorzystać, czyli jeżeli jest to sklep, to coś kupić, jeżeli jest to atrakcja, to po prostu na nią wejść. Później jak zaliczysz 5-0, musisz znaleźć takie miejsce z oceną 4,9, potem 4,8, 4,7 i osoba, która po godzinie będzie na miejscu z niższą oceną, po prostu wygrywa. No dobra, do powodzenia, pa! No pa! No to zadanie nie będzie łatwe, od razu odpalam Google Mapsa i szukam miejsca z oceną 5,0 gdzieś w pobliżu mnie i czekajcie, jak najłatwiej to znaleźć. Może po prostu ustawię sobie sklepy spożywcze i zobaczę, czy coś jest. Lidl, obok którego stoję, niestety ma ocenę 4,3. Dobra widzowie, fajne zadanie, ale będzie tutaj trzeba wszystko dobrze zaplanować. Zaczynamy od miejsca, które ma na Google Mapsie opinię 5,0 i w sumie znalezienie takiego miejsca, tym bardziej w mojej połowie, chyba nie będzie takie łatwe. Dobra, jednak nie będzie to takie trudne, bo ta niebieska kropka to jest miejsce, w którym aktualnie się znajduję. Tutaj na dole jest granica, której nie mogę przekroczyć, a tutaj między mną a granicą jest kawiarnia, która ma ocenę 5,0. Mam do niej dosłownie 3 minuty, więc jedziemy, żeby jak najszybciej to miejsce zaliczyć i żeby potem szukać kolejnego z opinią 4,9. Dobra, odpaliłam sobie Google Maps, tak jak mówiłam, Lidl ma 4,3, niedaleko jest Biedronka, ale też ma 4,3, 4,2, 2,7 Żabka, okej. Chciałabym coś z lepszą oceną, muszę znaleźć 5,0, ale no w pobliżu żadnego sklepu spożywczego z taką oceną nie ma. Może w takim razie spróbujmy z jakąś restauracją? Mam już odpalone restauracje i tak, lecimy. 4,4, 4,4, 4,6, no nie ma nic 5,0, o, 4,9, no niestety. Jak mam znaleźć coś, co ma ocenę 5,0, bo takiej potrzebuję? Dobra, po kilku minutach poszukiwania udało mi się znaleźć ławkę Kalc, która ma ocenę 5,0 na 4 wystawione opinie i jak możecie zauważyć, jest ona oddalona tylko 7 minut drogi autem, więc jadę tam. Nie no, nie wierzę, zaparkowałem samochód, chciałem już iść, ustawiłem nawigację, ale wyskoczył komunikat, że to miejsce jest czynne o 14. Nie no, nie wierzę w to, co ja zrobiłem, ale wróciłem do samochodu i znalazłem kolejną miejscówkę z oceną 5,0, która jest już otwarta i mam tam co prawda 11 minut drogi, ale jadę, bo zanim znajdę coś innego, to będę już pewnie w połowie drogi. Z lekkim opóźnieniem udało mi się dojechać do miejsca, które ma ocenę 5,0. To jest dokładnie ta ławka, ale żeby zaliczyć tą atrakcję, to muszę z niej skorzystać. Powiem wam, że ja bym tej ławki nie oceniła na 5, bo jest ona gigantycznie zimna. Tutaj jest taki kamień, więc jest ona całkiem nietypowa. Ma mega oryginalny kształt, ale jeżeli chodzi o taką praktyczność, no to zimą najfajniejsza nie jest. Teraz czas na miejsce z oceną 4,9 i całkiem niedaleko udało mi się znaleźć spożywczak wegański, który ma właśnie ocenę 4,9. Znajduje się 4 minuty drogi ode mnie, więc idziemy tam coś kupić. Dobra, dojechałem na miejsce, przede mną lekko bistro, wbijam szybko do środka, biorę jakąś wodę czy coś i od razu wychodzę. Dzień dobry, cześć. No coś byś miał ochotę szczególnego? Na coś do picia. Chyba soczek sobie wezmę, ten pomarańczowo-imbirowy. A wody zwykłą macie gazowaną może, czy nie? Gazowany nie, mam soczek, tylko właśnie on jest za... czekaj, właśnie nie ustawiłem ceny. 13 zł. Dobra, niech będzie. I kartą będzie, nie? Dobra, jak widzicie soczek kupiony, więc miejsce z opinią 5,0 zaliczone. Obok mnie jest paczkomat, w którym mógłbym coś wysłać, ale niestety on ma ocenę 4,8, a szukam czegoś z oceną 4,9. Okej, dotarłam już na miejsce, idę do środka coś kupić. Wyszłam już z tego sklepu, kupiłam sobie takiego oto batonika, nazywa się Fizzy i jest to baton roślinny, proteinowy, witaminowy, z minerałami, bez dodatku cukru, wolny od glutenu, wysoka zawartość błonnika jest w nim, on ma generalnie wszystko i jest o smaku słonego karmelu. Niestety teraz nie mam czasu go przetestować, schowam go do samochodu, a test zrobimy sobie później, jak będziemy mieli chwilę wolną. Czas teraz na miejsce z oceną 4,8 i jak możecie zauważyć, udało mi się znaleźć park, który ma właśnie 4,8 gwiazdki i mam do niego 6 minut drogi autem. Niestety zauważyłam też, że jest już godzina 12:43, więc czas w dzisiejszym odcinku leci mega szybko, więc biegnę szybko do samochodu i jedziemy do tego parku. Ale powiem wam, że jest mega problem, bo klikam wszystko w okolicy, na przykład Sopocki rynek ma 4,4, jakieś Diamantyka
catering też 4,4, mięso wędliny sklep firmowy 5,0, sklep u Ani ma 3,7, Studio Barbara nie ma opinii na przykład, stajnia Hipika 3,6, Sopocki klub jeździecki 5,0, no nie ma nic, co miałoby opinię 4,9. Poczekajcie, skwer krzyż religijny, może to? 4,8, no nie wierzę. Muszę znaleźć coś, co ma 4,9 gwiazdki i szybko to przetestować, chociaż mam tylko 13 minut, bo właśnie za tyle będzie godzina 13. Czekajcie, weźmy tu u góry, wybierzmy kategorię bankomaty. Może jakiś bankomat będzie miał 4,9, wtedy szybko bym wypłacił hajs i miałbym to zaliczone. No niestety, bankomaty mają albo, jak widzicie, 5,0 albo 1,0, bo mają tak mało opinii. Centra handlowe, może jakieś centrum ma 4,9. Kurde, no nie, no ciężko, żeby jakieś centrum handlowe miało 4,9, chociaż tu jest 5,0, 4,7, 4,5, 4,3. Nie, centrum handlowe odpada. Sprawdzam jeszcze sklepy spożywcze, może akurat jakimś cudem któryś ze sklepów ma 4,9 gwiazdki, ale też nie sądzę, bo sklepy mają zazwyczaj dużo opinii, a jak mają dużo opinii, to ciężko o tak dobrą ogólną ocenę. Nie, dobra, nie ma co widzowie, odpaliłem znowu kategorię restauracje, bo wtedy na mapie od razu widać, jaką opinię mają te miejsca. I czekajcie, czy jest tutaj coś, co ma 4,9? No nie gadajcie, że nie ma. 4,6, 4,8, 4,6, 4,4, 5,0, 4,7, 4,8. Jest, dobra, La Nostra Pizzeria Sopot. Aha, otwarcie o 14. Ja pierdzielę. Nie, to jest hit, ja zaliczę jedno miejsce w ciągu tej godziny, to jest jakaś tragedia. Nie wiem, jak idzie Natalii, ale na pewno lepiej niż mi. Restauracja Duna, czekajcie. O, jest otwarta, ale kurde, ona jest jakaś fancy. Cafe Xander, otwarcie o 14. Co jest grane? Nie no, widzę, ja przeglądam wszystko. Nawet Ergo Arena Skate Park ma 4,5 gwiazdki. No nie ma nic, co miałoby 4,9, 4,7, 4,4, 4,6, 5,0, 4,2, 4,2, 4,4. Plaża ma 4,7, 4,8 plaża. Dobra, czekajcie, może wejście. No nie, no też 4,8, 4,5, 4,7, naprawdę. Czekajcie, bo te wejścia na plażę mają spoko ceny. Plaża Sopot 4,6, 4,6 wejście na plażę. Nie no, to jest tragedia jakaś. Dobra, widzowie, wejście numer 28 ma 4,9. Jedziemy tam i wbijam tym wejściem na plażę. Będę miał wtedy dopiero drugie miejsce zaliczone, ale nadal lepsze to niż jedno, które mam do tej pory. Okej, dojechałem już do tego parku. Tutaj znajdują się te ławeczki, tutaj dalej są drzewka. Nie chcę za bardzo nagrywać, bo tutaj bardzo dużo ludzi chodzi, ale w ogóle spójrzcie, co tutaj się dzieje. Tutaj jest 1 000 000 gołębi. Ja nie wiem, o co chodzi, ale patrzcie, ile ich tutaj jest. Ja jestem przerażona, ja się giga boję gołębi, więc wiecie co? Ja się lepiej odsunę. Żeby nie było żadnych wątpliwości co do tego, czy z tego parku skorzystałam, to usiądę sobie na chwilę na tej oto ławce. Udało mi się zaparkować, jestem już na prostej drodze do wejścia numer 28 i szybko do niego biegnę, żeby przed 13 zdążyć jeszcze z tego wejścia skorzystać, bo wtedy będę miał to miejsce zaliczone. Dobra, wyciąłem już te autka, mamy godzinę 12:55, więc jestem mega ciekawa, czy uda mi się znaleźć jakiekolwiek miejsce z oceną 4,7 w pobliżu 20 metrów. Najlepiej. Okej, odpaliłam sobie już Google Mapsa i szukam sklepu z oceną 4,7. Mam nadzieję, że coś uda się znaleźć. Mamy 2,7. Nie do końca o to mi chodziło. 3,8. 4,8, mega blisko, ale ja potrzebuję 4,7. 4,9, 4,8. Nic z oceną 4,7 nie widzę, a najgorsze jest to, że do kolejnego losowania zostały równo 4 minuty. Dobra, mam. Zdziaja 4,7. 8 minut autem, na pieszo 6 minut. Nie no, nie ma opcji, że zdążę. 3 minuty. Nie, bez sensu. Na tym kończymy to wyzwanie. Udało mi się zaliczyć 3 miejsca. Jedno z oceną 5,0, drugie z oceną 4,9, no i trzecie z oceną 4,8 i trzymam mocno kciuki, żeby Karol zaliczył tych miejsc po prostu mniej. Dobra, 12:57, wejście numer 28 i uwaga, w tym momencie je przekroczyłem. Wszedłem nim na plaży, więc mamy to zaliczone. Ty, widzowie, sprawdziłem i wejście numer 27, które jest obok, ma 4,8 gwiazdki, więc jak uda mi się to zaliczyć, to będę miał w tej godzinie 3 miejsca, więc szybko to biegnę. Ej, dobra, to wejście jest bliżej niż myślałem. Jak widzicie 27 i jak widzicie minutę przed końcem, mamy to wejście też zaliczone. Kurde, gdybym miał trochę więcej czasu, to zaliczyłbym może jeszcze kolejne, ale nie, no już nawet nie próbuję biec dalej, bo to wejście numer 26 ma 4,6, a nie 4,7 gwiazdki, więc no i tak nie mógłbym tego teraz zaliczyć. Ale dobra, nie ma co widzowie, dzwonimy do Natalii, żeby dowiedzieć się, ile miejsc udało jej się odwiedzić. Halo? Halo, dzień dobry. Dzień dobry, na jakiej ocenie zakończyłaś? 4,8. Okej, no to w takim razie mamy remis. Ja dosłownie w ostatniej minucie wszedłem na plażę wejściem właśnie, które miało ocenę 4,8. Więc czekaj, co teraz? Mamy teoretycznie remis. W zadaniu było napisane, że wygrywa osoba, która odwiedzi więcej miejsc. A z racji tego, że no nikt z nas nie odwiedził więcej niż przeciwnik, to teoretycznie nikt nie wygrał, więc chyba oboje tracimy życie, co? Okej, czyli ja tracę pierwsze, a ty już drugie. No tak, ja tracę drugie, ty tracisz pierwsze, ale dobra, nieważne. Czekaj, losuję od razu kolejne zadanie, dobra? Dobra. Zakręciłem już kołem i o godzinie 14 Natalia, życia nie traci ten, kto szybciej znajdzie cache'a w aplikacji Geocaching. Życzę powodzenia, nara. Przyda się, pa. W tym zadaniu mam chyba nad Natalią przewagę, bo ja z tej aplikacji korzystałem zdecydowanie częściej niż ona, ale czekajcie, właśnie dużo zależy od tego, gdzie będzie najbliższy cache. W tej godzinie musimy znaleźć skrzynkę i powiem wam, że my razem z Karolem kiedyś już szukaliśmy tych
tych skrzyneczek i znalezienie ich wcale nie jest takie łatwe. Zaraz odpalę aplikację i spróbuję znaleźć taką skrzynkę, która jest mega łatwa w znalezieniu, bo z tego co kojarzę, to tam chyba były poziomy trudności. Odpalam aplikację i sprawdzamy. Odpaliłem już aplikację i dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest geocaching, to polega on na tym, że szukacie skrzynek poukrywanych przez innych użytkowników tej aplikacji, oznaczonych na mapie takimi właśnie zielonymi symbolami. Najbliżej mnie jest cache w krzywym domku na Monciaku, ale kurde, on jest dosyć trudny. Jak widzicie, trudność to 3,0 na 5, więc fajnie byłoby w sumie znaleźć może jakiegoś łatwiejszego cache'a, ale kurde, w okolicy z tego co widzę, za bardzo nic innego nie ma. Obok tego krzywego domku jest jeszcze jeden cache, co prawda 2,5 trudność. Kurde, no wolałbym coś jeszcze łatwiejszego. Odpaliłem już aplikację, tak wygląda mapa. Tutaj mamy właśnie pozaznaczone punkty, to są skrzyneczki i może w sumie spróbuję znaleźć jakąś skrzynkę w parku, bo wydaje mi się, że tam będzie najłatwiej. Kliknijmy sobie w to i sprawdźmy, jaką ma ocenę. Poziom trudności 2,5, teren 1,5 i ta skrzyneczka jest duża, więc może łatwo będzie ją zauważyć, ale sprawdźmy jeszcze skrzynki w okolicy, na przykład tą. Nazywa się Gruby Dzik. Nazwa jest troszeczkę przerażająca, ale ocena trudności jest niższa. Mamy 2,0, teren 1,5, ale skrzyneczka jest mikro, więc myślę, że mega ciężko ją może być znaleźć. Dobra, znalazłem trochę łatwiejszego cache'a, którego trudność to 2,0. On jest co prawda kawałek drogi stąd, ale w podpowiedzi, z której możemy oczywiście korzystać, jest napisane, że jest to magnetyk i żeby szukać w lewym narożniku. To jest już mega podpowiedź, więc nie ma co, jadę tam i mam nadzieję, że tym razem uda mi się znaleźć to szybciej niż Natalii. Dobra, wiecie co? Chyba wybiorę tą pierwszą, którą wam pokazywałam, bo pomimo tego, że jest trudniejsza, no to ta skrzynka jest dużo większa i mam nadzieję, że łatwiej będzie ją znaleźć. W tej konkurencji możemy korzystać z podpowiedzi, możemy korzystać z opisu i właśnie od niego sobie zaczniemy. Co tutaj mam opisane? Dobra, o miejscu. Ważniejsza jest informacja o skrytce i mamy tutaj napisane: łamigłówka może ci zająć 1 minutę albo i 10 minut. Mamy też podany kod do kłódki 876. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze podpowiedź. Opis. Okej. Czyli jednak muszę przeczytać cały ten długi opis. No dobra, wbijam sobie już w nawigację, lokalizację naszej skrzyneczki, no i jedziemy tam i spróbujemy ją znaleźć. Dojeżdżam powoli na miejsce, zostało mi 300 metrów, Natalia jeszcze nie pisała, więc no mam nadzieję, że się uda. Dobra, jestem na miejscu, tutaj mamy jakiś opuszczony dom, na posesji którego stoi Fiat 125P, o którym była mowa. Jezu, jaki on jest zniszczony. Ale dobra, Fiat Fiatem, ale zamiast się skupić na nim, muszę teraz znaleźć ukrytą magnetyczną skrzynkę i zrobić to tak, żeby żaden mugol, czyli taki wiecie, randomowy przechodzień, tego nie zauważył, bo generalnie jakby bawiąc się w geocaching chodzi właśnie o to, aby szukać tych skrzynek tak, żeby żadne postronne osoby tego nie zauważyły. Okej, dojechałam już do parku, odpaliłam sobie aplikację i stwierdziłam, że chyba jednak wybiorę tą drugą skrzynkę, bo ta, którą wam pokazywałam, jest tutaj, a ta mikro jest o wiele bliżej. Klikamy nawiguj i spróbujemy ją zlokalizować. Muszę iść gdzieś tam. Też wiecie co? Chyba jednak wybiorę chodnik, żeby nie wdepnąć w żadną niespodziankę. Dobra widzowie, znalazłem tego cache'a, nie pokażę wam dokładnie, gdzie on się znajduje, bo no nie chcę psuć zabawy tym, którzy chcieliby kiedyś to odkryć, ale czekajcie, otwórzmy. W środku znajduje się kartka, na której wpisały się osoby, które już wcześniej to znalazły. No ja nie mam długopisu, więc ja wpisywać nie będę, ale cache znaleziony, więc wysłałem zdjęcie Natalii i mam nadzieję, że to ona traci życie. Chyba doszłam do miejsca, gdzie znajduje się moja skrytka. Wydaje mi się, że to będzie w tych krzakach, ale no nie, właśnie zawibrował mi telefon. Tak, zgadliście, właśnie dostałam zdjęcia od Karola, że on już swoją skrytkę znalazł. Udało się, dzięki temu, że jako pierwszy znalazłem cache'a, mamy z Natalią remis, bo i ja i ona straciliśmy do tej pory 2 życia. Ogólnie ten cache był dość łatwy do znalezienia, największym problemem był tak naprawdę dojazd, bo zajął mi on jakieś 10 minut, bałem się, że w tym czasie Natalia znajdzie swojego cache'a, ale na szczęście nie, więc udało się i z racji tego, że jest 13:36 i że mamy jeszcze 24 minuty wolnego czasu, to skoczę do galerii, która jest dosłownie tam za mną i skorzystam z toalety, żeby potem przy kolejnych zadaniach, no nie musieć tracić na to czasu. No niestety widzowie, w tej godzinie to ja tracę życie, bo Karol szybciej znalazł swoją skrzynkę. Na pocieszenie możemy zjeść sobie coś słodkiego i przetestować tego ultra zdrowego batona. Jestem mega ciekawa, jak on będzie smakował, czy będzie dobry, bo no ma on sobie wszystko. Za duży to on nie jest. Zapłaciłam za niego chyba 6,50 albo 7 zł, więc najtańszy też nie był. Myślałam, że ten karmel w środku będzie się tak ciągnął, a on jest taki bardzo suchy. Szczerze, tak średnio mi siedzi, baton WK Dzik o wiele bardziej mi smakuje. Czyli w tym momencie z Karolem mamy remis i każdy z nas stracił po 2 życia. Wybiła już godzina 14, jestem połączony z Natalią i tym razem zadanie wygrywa osoba, która zje więcej fast foodów. Jedna rzecz w jednym fast foodzie? Tak, jedna dowolna rzecz w jednym fast foodzie, ale jedzeniowa. To nie może być napój, nie? Dobra, trzeba to jakoś dobrze przykminić. Od razu do głowy przyszło mi, żeby pojechać
teraz do galerii, bo tam znajduje się najwięcej fast foodów. Pójdę do wszystkich, kupię najmniejsze rzeczy, wezmę to wszystko do samochodu i wtedy będę jadła. Zaczęłam się tylko zastanawiać, czy na przykład mogę iść do Starbucksa albo Costy Coffee, czy to będzie jako fast food, więc czekajcie, zadzwonię do Karola i się upewnię. Halo, halo, szybkie pytanko. No. Starbucks, Costa Coffee, czy to jest jako fast food, czy nie? No nie, to jest raczej kawiarnia. Okej, czyli bardziej McDonald's, KFC. Northfish możemy zaliczyć, jakąś pizzę Hut jeszcze ewentualnie możemy zaliczyć tego typu, nie bardzo. Okej, no dobra, to pa. No pa. Okej, nie tracimy czasu, ruszamy do galerii. Widzowie, to jest nasza godzina. Generalnie jestem w idealnym miejscu pod to zadanie, dlatego że stoję właśnie pod galerią, w której jest smaczek. Kawałek dalej jest Burger King, ale w mojej połowie jest również centrum handlowe Riviera, w której poza tym, że mamy KFC, poza tym, że mamy Pizza Hut, to mamy jeszcze coś, czego Natalia w Gdańsku nie znajdzie, czyli Popeyesa. Albo Papajsa, nie wiem jak się powinno to wymawiać dalej. W każdym razie wiecie, tego nowego fast fooda, który dopiero wchodzi do Polski i wydaje mi się, że dzięki niemu uda się wygrać, ale zaczniemy sobie od Maka, potem Burger King, a dopiero potem pojedziemy do tamtej galerii. Welcome back, Maczek. Nie myślałem, że tak szybko do ciebie wrócę w tym filmie. Wróciłem już do samochodu z pierwszą rzeczą z Maczka, którą są małe frytki, bo stwierdziłem, że muszę wydać moje punkty, które za każdym razem tam zbieramy, dlatego że mam ich ponad 5000 i przez to, że ich nie wydajemy, to co jakiś czas one po prostu przepadają, więc stwierdziłem, że wezmę najmniejszą rzecz, jaką da się za te punkty odebrać. Okazało się, że są to małe frytki, więc szybko je jem i jak zjem całą tę paczkę, to pierwszego fast fooda będę miał zaliczonego. I zawsze tak dużo frytek jest w tej małej paczce? Mam wrażenie, że jest ich tyle samo, co w średniej. Mamy frytki zjedzone, więc pierwszy fast food zaliczony i teraz szybko lecimy do Burger Kinga. Dotarłam już do Galerii Bałtyckiej, ona znajduje się tuż za mną i co prawda w moim obszarze znajduje się jeszcze jedna galeria, Galeria Forum, w której wydaje mi się, że jest więcej fast foodów, ale niestety dojazd do niej jest strasznie utrudniony, bo w jej okolicach zawsze są korki. Do Galerii Forum jechałabym jakieś 40 minut, więc na jedzenie fast foodów miałabym jakieś może 15, więc stwierdziłam, że wolę przyjechać tutaj i spróbować zjeść ich więcej, bo będę miała więcej czasu. Dzień dobry, ja bym poprosił 3 nuggetsy, bo widziałem, że można, tak? 3 sztuki zamówić. Można coś jeszcze dla pana? Nie, to wszystko będzie. Zapraszam do drugiego okienka. Super, dziękuję bardzo. Dobra, widzowie, w Burger Kingu będę miał tylko 3 nuggetsy. Spojrzałem w aplikacji, że da się tak zamówić, więc to wziąłem, bo mega szybko uda się to zaliczyć. Jestem w środku galerii, doszłam na strefę jedzeniową i zakupy zaczniemy sobie od Maczka. Miałam plan, żeby zamówić sobie tutaj jednego McPopsa, ale niestety okazało się, że są one niedostępne. Jak możecie zauważyć, w ogóle nie ma ich w menu, więc muszę wziąć coś innego. Zamówienie dobrane i faktycznie w środku są tylko 3 nuggetsy. Pierwszy zjedzony, gorszy niż w Maku, ale uwaga, biorę drugiego. Drugi zjedzony, ładuję trzeciego i jadę od razu do galerii. Finalnie stwierdziłam, że wezmę tutaj hamburgera. W KFC z kolei zamówiłam małe frytki, w Burger Kingu churrosy o smaku karmelowym, a w Northfishu wzięłam kanapkę Fisher. Chciałam piec jeszcze do Pizzy Hut po pizzę, ale właśnie zauważyłam na zegarku, że mamy godzinę 14:46 i na zjedzenie 4 rzeczy mam 14 minut, więc biegnę szybko do samochodu. Żeby nie tracić czasu po drodze do samochodu, to wzięłam sobie tego hamburgera, ale szczerze nie wygląda on najlepiej, ale nieważne. Muszę go szybko jeść i biegnę do auta, bo auto mam na parkingu obok. Strasznie długo czekałam na churrosy w Burger Kingu, chyba jakieś 15 minut i na kanapkę Fisher w Northfishu też bardzo długo czekałam. Tak naprawdę wylosowaliśmy to zadanie o najgorszej porze, bo jest godzina prawie 15 i wszyscy po szkole przychodzą właśnie do fast foodów. Było mnóstwo ludzi. Jeszcze najgorzej, bo mam czerwone światło, ale nie tracę czasu, no bo jem tą kanapkę. O, to jest zielona. Ostatni gryz zaliczony. Hamburger zjedzony, jeden fast food na mojej liście. Jeszcze 3. Dobra, dojechałem do galerii, ale żeby nie tracić czasu, stwierdziłem, że najpierw zamówię i odbiorę wszystkie rzeczy, a dopiero potem wam je pokażę i zacznę jeść. Generalnie na początku poszedłem do Pizzy Hut i wziąłem jeden kawałek pizzki pepperoni po prostu na wynos. Bardzo szybko stygnie, więc najpierw ją zjem, a potem pokażę wam kolejne fast foody, które wziąłem, bo generalnie zostało 12 minut i to wszystko co wziąłem, no muszę zdążyć zjeść. Dobra, uwaga, Pizza Hut, czyli trzeci fast food zaliczony. Obok Pizzy Hut był Subway, w którym zamówiłem sobie takie oto ciastko. Stwierdziłem, że nie ma chyba lepszej rzeczy z Subwaya, którą mógłbym szybciej zjeść niż to, więc zamówiłem je, od razu odebrałem i no właśnie teraz szybko je zjemy. Jakie dobre, w szoku jestem. Pierwszy raz chyba jem ciastko w Subwayu. Wziąłem z białą czekoladą i powiem wam, że no jest super. Uwaga, mamy to. Party fast food zaliczony. Po Subwayu stwierdziłem, że pójdę do Popeyesa, czyli fast fooda, którego Natalia w swojej połowie absolutnie nie ma, bo to jest jedyny Popeyes w Trójmieście. I w Popeysie zamówiłem ich kultowe ciastko z miodem. Nie mam pojęcia, jak to mi smakowało, ale sprawdźmy. Kurde, zostało mi 8 minut. Uwaga. Szczerze? Ciekawe, bo jest to coś innego, ale to ciastko z Subwaya bardziej mi smakowało.
Uwaga, ostatni kawałek. Mamy to. 5. fast food zaliczony. Mamy aktualnie godzinę 14:53, ja jestem już w samochodzie. Od razu, no właśnie, od czego ja mam zacząć? Może od tych frytek z KFC. W ogóle dlaczego wzięłam frytki z KFC? Nie wiem. Wybrałam najgorsze możliwe, ale nieważne. Jest ich giga mało, spójrzcie jak to wygląda. Normalnie jest pół paczki. Czy wy to widzicie? Jedna frytka mi spada, więc ją biorę. 6 minut, ja nie mogę. Uwaga, puste. Sprawdzam jeszcze to opakowanie i spójrzcie, tutaj nie ma więcej frytek, więc po prostu było ich tak mało. Czas na ostatni, 6. fast food, którym było KFC, w którym zamówiłem truskawkowe lody. Dobra, uwaga, ostatnia łyżeczka. Mamy to. Lody zjedzone, więc 6. fast food zaliczony. Teraz czas na coś słodkiego. Churrosy z Burger Kinga. Oh my god. Ej, nie, no to jest jakiś żart. Oni do papierowego opakowania leją normalnie sos. Czy wy to widzicie? Co tutaj się dzieje? Ja pitole. W KFC to dają oddzielne opakowanie. Mogliby chociaż jakiś kartonik dać, ale no nic, wcinam. O, jakie słodkie. Uwaga, ostatni. Za mocne, nie? Jak mnie zemdliło. Godzina 14:57, 3 minuty do końca. A ja mam jeszcze jakiegoś Fischera, który jest olbrzymi, ale dobra, no próbuję. Nie ma co. Chciałem powiedzieć, że czasowo na luzie się wrobiłem, ale wcale nie tak na luzie. Zostały 2 minuty, no ale już nic więcej poza tym, co zjadłem, nie dam rady kupić. Ej, mega mi to nie siedzi. Musiałam się napić, bo dostałabym czkawki. No nic, lecimy dalej. Nie no, serio, czy mi wszystko musi spadać, jak ja się spieszę? Ja pitole. O nie! Zostało mi tyle. I jak możecie zauważyć, jest godzina 15:00. Nie zdążyłam. Wróciłem do samochodu i w tej godzinie to ja wygrywam, więc Natalia traci kolejne swoje życie, a to oznacza, że zaczynam z nią wygrywać. Ja nie mogę, widzowie, Karol zdobył 6 punktów, więc to ja straciłam życie i szczerze nie mam pojęcia, jak on to zrobił. Chyba ma bardziej OP strefę, w której jest mniej ludzi, bo u mnie w Bałtyckiej było mnóstwo osób. Wszędzie były takie kolejki, że ja i tak skracałam sobie czas, zamawiając przez aplikację, a i tak niewiele to dało. No nic, mam nadzieję, że w kolejnej godzinie pójdzie mi lepiej. Tak naprawdę nie musiałem aż tyle jeść, bo Natalia zaliczyła 3 fast foody, ja zaliczyłem 2 razy więcej, bo aż 6, ale w sumie brałem stosunkowo małe rzeczy, więc jest okej, przynajmniej nie będę głodny teraz wykonując kolejne zadania, ale właśnie a propos kolejnych zadań to czas zakręcić kołem, bo mamy już 5 minut opóźnienia. Połączyłem się z Natalią, zakręciłem kołem i w następnej godzinie wygrywa osoba, która dostanie się wyżej według kompasu na iPhone'ie. Ej, to w sumie jest łatwe. Chociaż pewnym utrudnieniem może być fakt, że zaczynają się straszne korki w mieście. No właśnie, Natalia, wydaje mi się, że Gdańsk jest bardziej zakorkowany niż Gdynia, w której aktualnie jestem, więc życzę ci powodzenia. Dzięki, przyda się, papa. No pa. Dobra, widzowie, może i Gdańsk jest bardziej zakorkowany, ale wydaje mi się, że Gdańsk jest tak overall wyżej niż Gdynia. No a w tej godzinie naszym zadaniem jest dostać się jak najwięcej metrów nad poziom morza i w sumie mam pomysł. Odpaliłam sobie już mapę wysokości Polski i oczywiście będę zaraz szukała najwyższego punktu, tylko muszę mieć na uwadze naszą mapę z granicą. Z jednego z ostatnich filmów Karola pamiętam, że dużą wysokość udało mi się znaleźć w okolicach Matarni, ale sprawdźmy, jak wygląda nasza mapa. Dobra, mam już naszą mapę z granicą i jak możecie zauważyć, Matarnie łapie się w mojej połowie. Tutaj jest połowa Karola, ale muszę bardzo uważać, bo tak naprawdę nie mogę przekroczyć tego węzła za obwodnicą. Jeżeli pojadę tutaj, to przegrywam, więc jedziemy do Ikei i do Lidla, jedziemy tą drogą, wjeżdżamy tutaj i na pewno nie przekroczę swojej granicy. A tylko mały problem. Mam tam 40 minut drogi. Czy wy to widzicie, jaki jest korek? Aktualnie według iPhone'a jest na wysokości 50 metrów nad poziomem morza, ale wszedłem na stronę, na której, jak widzicie, po kliknięciu w randomowe miejsce na mapie pokazuje wam wysokość danego punktu nad poziomem morza i im dalej od morza, tym wiadomo, ta wysokość jest coraz większa, ale znalazłem coś takiego jak Donas, tak się to miejsce nazywa. Wpisałem to w Google Mapsa i okazało się, że jest to jakaś wieża telekomunikacyjna z punktem widokowym, na którym jest w ogóle tabliczka z informacją, że wysokość tego tarasu to 231 metrów nad poziomem morza. Mam tam co prawda trochę drogi, bo będę jechał prawie pół godziny, dojadę 12 minut przed końcem czasu, ale jeśli zdążę, to wydaje mi się, że te godziny powinienem wygrać, bo raczej Natalia w Gdańsku nie znajdzie miejsca, które będzie wyżej. Ja nie mogę, widzowie, nie wiem, co się dzieje dzisiaj w Gdańsku, ale 4,7 km będę jechała 19 minut. Będę o 16:01 na miejscu, a jadę już 43 minuty. Dobra, słuchajcie, jestem już coraz bliżej, ale generalnie zaczyna się nie za ciekawa droga. Nie wiem, czy dam radę dojechać do końca Mercedesem,
problem, ale nawet jak nie, to w razie czego już teraz jestem na wysokości 200 metrów nad poziomem morza. By the way, patrzcie, ile tutaj jest śniegu. Z pierwszym zadaniem nie mielibyśmy tutaj problemu. Aktualnie najwyższa wysokość, którą udało mi się zanotować, to 40 metrów nad poziomem morza. Mam nadzieję, że dojadę wyżej. No niestety widzowie, tyle ile mogłem, tyle przejechałem. Tam dalej już nie wjadę, bo zaczynają się takie kolejny, że boję się, że utknę i to tak serio. Najgorsze jest to, że do samego punktu widokowego mam jeszcze 14 minut, a dosłownie za 10 mija ta godzina, więc no nie zdążę tam dojść. Potem jeszcze musiałbym wrócić, a powoli robi się ciemno i wracając nie chciałbym się w tym lesie zgubić. Tym bardziej, że w Trójmieście mamy całe mnóstwo dzików, więc nie dość, że byłoby ciemno, to jeszcze musiałbym się zastanawiać, czy przypadkiem nie trafię na jakiegoś dzika, więc spróbuję jakoś tu zawrócić. I wyżej już nie dojadę, więc moja wysokość to dokładnie 200 metrów nad poziomem morza. No i zobaczymy, czy Natalia to pobije. Ale powiem wam, że to i tak jest sukces, że dojechałem tak daleko Mercedesem, bo z 3 razy zastanawiałem się już, czy nie zrezygnować, bo były takie kolejne i takie kałuże, że nie wiedziałem, co jest pod spodem, ale no stwierdziłem, że próbuję i w sumie nie było warto. 15:58, wiem, że już na pewno nie dojadę na miejsce, ale aktualnie na moim liczniku 50 metrów nad poziomem morza. Tam, gdzie jadę jest 120, ale na miejscu będę o 16:07. Więc niestety troszeczkę za późno, właśnie wybiła godzina 16:00 i największa zanotowana przeze mnie wartość to 50. Tam miało być 120, ja nie wiem widzowie, co się dzieje dzisiaj w Gdańsku, ale podobno były 2 wypadki, cała obwodnica stała 2 godziny i to są właśnie tego skutki. Całe miasto jest zakorkowane. Zazdroszczę Karolowi teraz jego strefy. Ja niestety nie dosyć, że utknęłam w tym korku, to muszę jechać z nim dalej, bo aktualnie nie mam gdzie zawrócić, więc nie wiem jak zaliczę kolejne zadanie, jestem przerażona. Wydaje mi się, że przez te korki mogę przegrać ten odcinek, no ale co? Połowy sobie teraz nie zamienię, tak się wylosowało i tak musi być. Minęło już 16, zapytałem Natalię, ile mam metrów nad poziomem morza. Ja napisałem od razu, że mam 200, no i okazało się, że znowu wygrałem, bo Natix, jak widzicie, dostała się tylko na wysokość 50 metrów nad poziomem morza. No niestety, oficjalnie straciłam życie, Karol osiągnął wysokość 200 metrów nad poziomem morza. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia jak on to zrobił. Nawet gdybym dojechała w to miejsce, w które jechałam, to i tak bym przegrała, bo tutaj było 120 maksymalnie. Dystans, który właśnie pokonuję, normalnie przejechałabym w jakieś 10-15 minut, a dzisiaj pokonam go po godzinę 10. Rozumiecie ten przeskok? Ta różnica jest olbrzymia. Natalia traci kolejne życie i jeśli się nie mylę, to zostało jej już ostatnie. To oznacza, że jeżeli Natalia przegra w tym filmie jeszcze jedną konkurencję, to traci wszystkie swoje życia i przegrywa cały odcinek, więc ja teraz widzowie muszę zrobić wszystko, żeby jak najszybciej z nią wygrać, chociaż jak nie uda mi się w tej godzinie, to nie ma problemu, bo mam jeszcze zapas serduszek, więc jestem spokojny. Połączyłem się już z Natalią i tym razem Natalia wygrywa osoba, która dotknie więcej przedmiotów z emoji. Karol, chyba żartujesz. Ty nawet nie wiesz, co się dzieje w Gdańsku. Są takie korki, że ja utknęłam. Ja nie wiem, jak ja stąd wyjadę do jakiegokolwiek sklepu. Natalia, bardzo mi przykro, ale no niestety takie są uroki twojej połowy Trójmiasta. Ja w Gdyni mam póki co luzik, przynajmniej tutaj, gdzie jestem aktualnie. I pamiętaj, że w tym zadaniu musimy dotykać w miarę podobnych rzeczy do emoji, czyli jak jest czerwony samochód, no to musisz dotknąć czerwony samochód, a nie byle jaki, nie? Okej, wszystko rozumiem, ale szczerze nie mam pojęcia, jak ja stąd w ogóle wyjadę i dojadę do jakiegokolwiek sklepu, ale mam ostatnie życie, tak? Tak, masz ostatnie życie, więc radzę się jakoś tutaj dobrze zorganizować, bo jest szansa, że po tej godzinie przegrasz cały film, nie? Jak dotkniesz mnie niż ja. Dobra widzowie, mam już pewien plan, wiem już na pewno, że nie mogę jechać w głąb Gdańska, tylko muszę raczej się kierować w stronę Gdyni, więc zaraz spróbuję gdzieś zawrócić i pojedziemy do Obi, albo do Auchan. O, pojedziemy do Auchan. Dobra, widzowie, czuję, że po tej godzinie to wygrywamy. Generalnie stoję właśnie na parkingu pod Biedronką, nawet nie wiedziałem pod jakim sklepem, ale spojrzałem, jest szyld Biedronki, więc pójdę do niej i tam spróbuję dotknąć jak najwięcej rzeczy z emoji. Jestem już w Biedronce, przyszedłem na dział z owocami i warzywami, bo emotek właśnie owocowo-warzywnych jest całe mnóstwo i lećmy po kolei. Na początek zielone jabłko. Jest tutaj, więc dotykam. Oczywiście wezmę to do domu, kupię wszystkie te rzeczy, które zaraz dotknę, żeby nie było, ale pierwsza emotka jest. Kolejne emoji to czerwone jabłko, proszę bardzo. Dobra, musiała nastąpić mała zmiana planu. Z racji tego, że są dalej gigantyczne korki, to ja stąd teraz nie wyjadę i jedyny sklep, który tutaj mam, to jakaś Biedronka, która znajduje się obok mnie, więc odpalę sobie teraz listę emoji i zobaczę, co mogę dotknąć siedząc w samochodzie. Usta dotknięte. Ucho, uwaga, muszę się dokopać przez włosy. Jest ucho, dotknięte. Mamy już 2 zaliczone. Lecimy dalej. Nos, dotknięty. Czekajcie, muszę sobie to zapisywać, bo się pogubię. Język, też dotknięty. Mamy też emoji zęba, dotknięty. Co my tutaj jeszcze mamy? Oko, tylko jak ja dotknę oko tak w środku,
Dobra, dotknęłam. To było głupie, ale udało się to zrobić. Okulary przeciwsłoneczne są. Uwaga, mam oksy, nawet je założę na chwilę, zdejmę. Plecak! Dobra, ale jest czerwony. No nie, a ja mam ze sobą czarny, więc to niestety odpada. Tutaj mamy jakieś zwierzaczki, więc z tym nie dam rady. Owoce, warzywa i jedzenie. Zaraz po to pójdziemy do Biedronki. Jakieś piłki, puzzle, pad. Telefon. Dotykam w tym momencie telefon, więc to też sobie odznaczyłam. Jest też Apple Watch, ale czarny. Ja mam beżowy. Ja pierdzielę, no. Biorę kamerę i idziemy do Biedry. Na liście emotek mamy też emoji ziemniaka, więc powiedzmy kilka ziemniaków, będziemy mieli na obiad. Kolejne emoji to gruszka. Ja co prawda nie przypadam, ale Natalia lubi, więc ona ją zje. O, niech będzie taka. Kolejny owoc, który biorę, to oczywiście cytryna, bo taką emotkę też mamy. Obok cytryny są też banany i tak się składa, że emotka banana też jest. I szczerze widzowie, ja nie wiem ile ja tych emoji w Biedrze zaliczę, ale myślę, że już nawet nie będę musiał nigdzie indziej jechać. Tak, jest od razu obrywany, więc biorę i ładuję go do mojego koszyka. Jestem już w Biedronce i pierwsza rzecz, którą udało mi się znaleźć i dotknąć, to żółta książka. Druga rzecz, którą dotknę, to bagietka i z racji tego, że jest to pieczywo, no to po prostu ją kupię. Kupuję, a przy okazji też dotykam jedną gruszkę. O, jakie mięciutkie, muszą być mega dobre. Jako trzecią rzecz, którą dotknę w Biedronce, będzie zielone jabłuszko, które oczywiście też wezmę i kupię, żebyście nie myśleli, że tylko dotykam i je tutaj zostawiam. Ej, dobra, sprawdziłam właśnie listę i jabłko było czwarte, bo pierwsza była książka, później była bagietka, następnie gruszka, no i czwarte było jabłko. I jako piąta będzie ta oto piękna cebulka. W sklepie niestety jest tylko czerwona papryka, a na emoji jest zielona, więc no nie mogę jej tutaj zaliczyć. Nastąpiła mała zmiana planów, nie wziąłem już ani jednej więcej emoji, dlatego że zauważyłem, że na liście emotek poza jedzeniem jest całe mnóstwo sprzętu sportowego i stwierdziłem, że zamiast brać nie wiadomo ile jedzenia, bo jest duża szansa, że Natalia o tym samym pomyślała i też robi teraz jedzeniowe zakupy, lepiej będzie pojechać do Decathlonu i tam dotknąć piłkę do nogi, piłkę do kosza, piłkę do tenisa i całe mnóstwo innych rzeczy, które są na liście tych emotek i które w Decathlonie znajdę. W Biedronce sprawdziłem i teoretycznie najbliższy Decathlon to Decathlon Gdańsk-Kartuska, ale jak widzicie on już jest niestety na połowie Natalii. To oznacza, że muszę pojechać do Rumi, bo tam jest też Decathlon, który jest jakby na mojej połowie, ale mam tam dokładnie 28 minut drogi, więc będę 5 minut przed końcem tej godziny i w sumie trochę ryzykuję, ale z drugiej strony ja wygrywam, więc nawet jak Natalia teraz zdobędzie punkt i nawet jak ja stracę życie, to nic złego się nie wydarzy, a jak zdążę dojechać do tego Decathlonu i tam podotykam te wszystkie rzeczy, to wydaje mi się, że z Natalią wygram i nie będziemy mieli w domu przesadnie dużo jedzenia. Wróciłam już z Biedronki do samochodu, w środku dało mi się dotknąć kilka rzeczy, ale kilka też kupiłam, więc zaraz będziemy je dotykać, ale powiem wam, że ta Biedronka nie była za duża, była gigantycznie mała, więc za dużo rzeczy nie było, ale przejdźmy do tego, co udało mi się kupić. Mam tutaj papier toaletowy, ale muszę dotknąć jedną rolkę papieru, więc szybki unboxing, dotykanko, kolejne emoji zaliczone. W mojej szafce mam również puszkę pomidorów, tego wam nie pokazywałam, ale jest to puszka w czerwonym kolorze z pomidorkiem dużym tutaj, więc jest mega podobna do tego emoji. Co my tam dalej mamy? Czekajcie, może ja będę sobie to jakoś zapisywała, bo ja się w tym pogubię. Udało mi się kupić ciasteczka Milki i jak pewnie się domyślacie, dotknę za chwilę emoji ciastka. Te ciasteczka są normalnie identyczne jak w emoji, 1 do 1. Uwaga, jest ciasteczko, jest dotknięte, więc dopisujemy sobie na listę i lecimy dalej, bo już zostało tylko 15 minut. Kolejna rzecz to soczek w kartoniku, w zielonym kartoniku, co ważne, o smaku jabłkowym. Czekajcie, muszę unboxingować go, bo był tylko taki pakowany po 3 sztuki. Znaczy oczywiście były pojedyncze, ale nie były one zielone, więc musiałam znaleźć taki, który jest najbliższy emoji. O Jezu, dobra, mam to. Tam jest też wyjęta słomka, więc musimy zrobić dokładnie tak samo. Uwaga, na pewno mi się poleje. Ale dobry. W mojej torbie powinnam mieć jeszcze 2 emoji. Czekajcie, szukam. Dobra, czerwona szminka. Specjalnie musiałam ją kupić, bo ja przy sobie mam tylko błyszczyk w kolorze nude i szminkę taką brokatową przezroczystą, więc no niestety to odpadało. I jeszcze jedna rzecz, którą udało mi się kupić, to szczoteczka do zębów. Czekajcie, muszę ją otworzyć, żeby ją dotknąć. Nawet znalazłam identyczny kolor. Jeśli chodzi o moje emoji, to w samochodzie wcześniej udało mi się dotknąć ich 8, później w Biedronce 5 i teraz w samochodzie dotknęłam kolejnych 6, więc łącznie mamy 19. Ej, spróbuję zaraz jeszcze coś wykombinować, bo mam 13 minut. Może poszukam czegoś w aucie, albo spróbuję dotknąć coś na zewnątrz. Próbuję znaleźć jeszcze jakieś inne emoji w samochodzie i udało mi się znaleźć sznurowadła i baterie, ale niestety na emoji bateria jest zielona, a sznurowadła są kolorowe, więc te rzeczy odpadają. Nie patrzcie na ten syf, który tutaj zrobiłam. Po prostu chcę zaliczyć to zadanie bez utraty życia, okej? Dojechałem na miejsce, poszło sprawiej niż myślałem, bo jak widzicie przyjechałem 10 minut przed czasem i wbijam szybko do środka, żeby zaliczyć tutaj jak najwięcej emoji.
emoji. Dobra, na początek rower. Mamy niebieskie, więc dotykam. Tutaj jest piłka do nogi, co prawda ona jest żółto-czarna, na emocji jest biało-czarna, ale w sumie obok jest biało-czarna, więc dotknę tą i jeszcze dotknę tą i tą i tą. Myślę, że możemy uznać za zaliczone, no bo dokładnie identycznej nie ma, no ale umówmy się, identyczną ciężko byłoby znaleźć. Tutaj mamy piłkę do kosza, kolejna emoji to piła do siaty, też dotknięte. Ej, dobra, warto było jednak się rozejrzeć po samochodzie, bo udało mi się znaleźć kolejny emoji, którym jest karton dotknięty. Skapnęłam się właśnie, że w emoji jest jeszcze taki wózek sklepowy, więc biegnę go szybko dotknąć. Dalej mamy białe łyżwy, czyli dokładnie takie, jakie są na emoji. Kolejna rzecz zaliczona. Kolejna rzecz, hulajnoga. Taką emotkę też mamy. Kolejna rzecz, deskorolka też dotknięta. Już się bałam, że w tej Biedronce nie ma wózku, ale na całe szczęście są, chociaż no mają tutaj takie żółte elementy, ale wydaje mi się, że kształt jest taki sam, więc mam nadzieję, że Karol mi to zaliczy. Dotknięty. Kolejna rzecz, czerwone rękawice bokserskie, też dotknięte. Paletka do ping-ponga wraz z piłeczkami. Paletka do badmintona. Piłka tenisowa, dotykam ją tutaj w środku. No i niestety wybiła 17, więc już żadnej kolejnej emotki nie zaliczę. Finalnie udało mi się dotknąć 21 emoji i powiem wam, że jestem z siebie mega zadowolona, bo myślałam, że będzie ich 5. Patrząc na to, że cały czas stałam w jednym miejscu, to jest naprawdę fajnie. Jestem tylko ciekawa, jak poszło Karolowi. Wróciłem do samochodu, jeśli dobrze liczę, to dotknąłem 17 emotek i żałuję, bo w Decathlonie dałoby się tych emoji dotknąć więcej, bo jeszcze parę na pewno widziałem, no a niestety nie miałem już czasu, żeby znaleźć to wszystko po prostu w sklepie. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że Natalia ma mniej, ale właśnie, czekajcie, muszę zadzwonić, żeby dowiedzieć się, ile emoji jej udało się dotknąć. Halo? Halo, dzień dobry. Ile emotek? 21. Kurde! No dobra, to wygrałaś, ja tracę życie i walczymy dalej. No dobra, to losuj kolejne zadanie. Dobra, słuchajcie, zakręciłem kołem i Natalia w kolejnej godzinie wygrywa ten... Oho? Czemu ty mi się tu pojawiłaś? Czekaj. Ten, kto szybciej znajdzie rzecz z losowego kraju. Na tym się koło zatrzymało i teraz jeszcze musimy wylosować kraj. A krajem, z którego będziemy musieli znaleźć jakąś rzecz, są Chiny. Chiny? Chiny, Natix. To wcale nie będzie chyba aż takie trudne, ale dobra, rozłączam się, pa! Pa! Nie no, Chiny muszą być łatwe. Dużo jest rzeczy takich chińskich, właśnie takich, wiecie, w jakichś sklepach typu 1001 drobiazgów. W Chińczyku jest dużo rzeczy z Chin. Czekajcie, gdzie ja mam najbliższego Chińczyka? Ja jadę do Chińczyka. Chińskie centrum handlowe. Do 20, dobra. 15 minut drogi. Jadę do Chińczyka. Tam są same rzeczy z Chin, więc znajdę to 15 minut. Tyle, ile dojadę. Widzowie, rzeczy made in China to nie może być trudne. Dużo rzeczy jest z Chin. Nawet po drodze miałem salon BYD, czyli tego chińskiego producenta samochodów. W sumie mam tam niedaleko. Ale nie, dobra, czekajcie. Czy w Decathlonie będzie coś z Chin? No chyba powinno być, nie? Idziemy do Decathlonu i szukamy. W takim razie wracamy ponownie. Zobaczymy, czy tym razem Decathlon pomoże. Widzowie, ja nie wierzę. Wszedłem do Decathlonu. Pierwsza alejka. Spojrzałem na pierwszy ciuch i uwaga, widzicie ten napis? Tak, ta czapka jest właśnie z Chin, więc znalazłem i wygrałem. Trwało to całą minutę. Wyszedłem już z sklepu, to było tak szybkie, że tak szczerze nawet nie poczułem, że zaczęliśmy to zadanie robić i z jednej strony cieszę się, że tak szybko to znalazłem, no ale z drugiej strony w sumie było to trochę mało kontentowe, no ale taki wylosowaliśmy kraj. Gdyby była to na przykład Brazylia albo jakaś Portugalia, to byłby mega problem ze znalezieniem tej rzeczy, no ale z chińskimi rzeczami, jak widzicie, problemu nie ma, więc czekajcie, dzwonię do Natalii, zobaczę jaka jest jej reakcja. Tak? Ja już jak coś. Chyba żartujesz. No tak już 2 minuty temu jeszcze zdążyłem wyjść z Decathlona, nagrać dla widzów, bo generalnie wszedłem, pierwsza alejka, pierwsza czapka, patrzę na metkę Made in China. Nie no, Karol, chyba żartujesz. Ja jadę do Chińczyka właśnie. O, to już nie musisz, znaczy jak chcesz to możesz, ale nie masz już raczej po co, jeśli chodzi o ten odcinek, bo właśnie tracisz ostatnie życie i przegrywasz. Na koniec, żeby nie było, pokażę wam jeszcze, gdzie aktualnie jestem. Ta niebieska pineska to jestem właśnie ja, nasza granica jest dokładnie tutaj, więc no jak widzicie, wywiało mnie dosyć daleko, ale no jakby nie patrzeć, jestem na swojej połowie i to tak konkretnie, więc oficjalnie to ja wygrywam ten film. Wy za to wygraliście zaproszenie do naszej zamkniętej grupki, do której możecie dołączyć skanując ten oto kod QR i skoro dotrwaliście do tego momentu, czyli do samego końca tego filmu, to naprawdę zasługujecie, żeby do tej grupy dołączyć, więc koniecznie skanujcie ten kod albo klikajcie w ostatni link na samym dole opisu, żeby przekonać się, o co z tą zamkniętą grupą chodzi, a póki co na tym kończymy. Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało. Jeśli czujecie niedosyt kontentowy, to obejrzyjcie ten lub ten film, bo tam też dość dużo się działo, a póki co trzymajcie się i nie.